twinjiye muri kamera mu mukino wahuzaga ikipe ya APR n'ikipe ya Bumamuru yo mu gihugu cy'u Burundi. Umukino waje kurangira APR itsinze Bumamuru ibitego 2-0. Munyemerera abakinyi tuze kubaganiraho je mbanze njye kuri ibi bitego, ubundi noneho twinjiye mu kibuga nyirizina turebe umukinyi ku wundi. Igitego cya kabiri wari umupira uvuye mu izamu rya Bumamuru, hanyuma umupira usanga hagati mu kibuga William Togi arawumanura, ubonye ko asa n'umanusha agatuza, ahita awushyira ikirenge areba ibumoso ashaka uwataha ntabwo yawutindanye, yacometse akantu atanarebyeyo, ahita acomekera Dao nawe wabonaga ko asa n'uvuye hagati mu kibuga yinjira muri uruhande rw'ibumoso. Dao icyo yakoze yahise adribla yinjira muri surface, ariko yisanga ari muri angle ferme, noneho umupira arawujyana awushyira neza hagati mu izamu, usanga William Togi ahita awushyira mu rushundura. Axel, igitego cya kabiri cy'ikipe ya APR Football Club kiba kirabonetse. Yes, ngaruke none nyuma yuko ikipe ya APR FC itsinze muri ibitego 2-0, bafite imbaraga zo kuvuga, bafite umwuka mwinshi uhagije wo kuvuga, bafite byinshi twaganiraho, ariko ntago nje uyu munsi ngo tuganire ku intsinzi ya APR FC, kubera ko ntago igihe cyo kubiganiraho. Kuba yatsinze ni ibisanzwe, intsinzi irayihorana. Hari abanahoze mbona bavuga ngo intare yazutse, ariko n'ubundi ntabwo yari yarapfuye. Ntabwo yari yarapfuye, burya ni igihe kiba kitaragera. Intare nk'umwami w'ishyamba nyine izi igihe ifatira umuhigo. Izi igihe ifatira umuhigo, kandi ntabwo ari ngombwa ngo ibiyegereye byose ibirye, kubera ko ni umwami, arya igihe ashakiye, ntabwo aryagagura, arya ibihagije nyine, arya ibikwiye. So ngarutse kuri kamera rero ngo nsubize ibibazo by'abakunzi bambajije, natoranyijemo bikeya. Hari abambajije kuri TikTok, James Sport Fans, hari abambajije kuri Instagram, James Sport Fans, hari n'abambajije kuri Twitter, James Sport Fans, ndetse no kuri WhatsApp yanjye musanzwe muzi. Natoranyijemo ikibazo cya mbere cy'umuhungu bita Jacques, icya kabiri ni icy'umuhungu bita Nganji, icya gatatu ni icy'uwo bita Mico, icya kane ni icy'uwo bita Mugisha, icya gatanu ni icy'uwo bita Emmanuel, icya gatandatu ni icy'uwo bita Nshuti. Ariko muri ibi bibazo hari ibibazo bagiye bambaza biri mu buzima bwanjye bwite, kandi ntabwo mbikunda, ntabwo nkunda kuvuga ubuzima bwanjye bwite cyane, kubera ko ngewe mvuga umupira, niwo uba watumye nza hano kuri kamera. Ntabwo ibyo kuvuga amakuru yanjye bwite biba biri mu byo ngomba kuzana hano. Rero uzi ko yambajije icyo kibazo yaze kwihangana, ndamusubiza ibyo yambajije muri football, ndetse ibindi azaba bimbaza inyuma. Mbere yuko rero ntangira ikiganiro, nagira ngo nshimire abakunzi ba APR FC bakomeze gukanda subscribe kuri YouTube channel, ndetse no gukanda like na follow kuri TikTok ndetse na Instagram. Muri ab'agaciro kandi muri ab'ingenzi cyane. Nanone mbere yuko nkomeza, ndagira ngo nihanganishe umuryango w'aba Big Energy aho bari hose ku isi, kubwo kubura inyangamugayo ryahamye Gogo, witabye Imana aguye Kampala. Mu by'ukuri yari umuntu mwiza. Bwa mbere mpura na Gogo hari ku Bunane, ntabwo ndi bujye muri detail cyane, ariko hari ku Bunane nari mvuye gusura umuvandimwe wanjye wari utuye i Kanombe bita JP. Ntaha mu ntara nibwo nasanze ngeze Nyabugogo, nsanga bisi cyangwa se gare cyangwa se arite yimukiye i Nyamirambo muri stade kwa Pele. Ngezeho ngo rero niho nahuriye na Gogo, mbona abantu bamushagaye ari benshi cyane, nanjye ndagenda ngo njye kumushagara, njye kureba nyine ibiri kubera aho ngaho, nsanga ngo ni Gogo. Nibwo bwa mbere nari mubonye rero face to face, nari nsanzwe mubona kuri social media, naho namubonye, ariko mu rwenya rwinshi cyane, abantu abasetsa,
byarangiye imodoka nari nafashe tike yayo ingeza mu ntara insize, biba ngombwa ko nshaka indi tike. Gogo yari umuntu mwiza, umuntu utagirira ishyari bagenzi be, umuntu utagira urwango muri we. Rest in peace Gogo, rest in paradise. So ibibazo rero nje gusubiza ni mu minota ntari burenze iminota 10. Ikibazo cya mbere cya Jacques kirabaza ngo ukora iki mu buzima busanzwe? Iki kibazo ntago ndi bukigusubize, gusa akazi nkora karahari. Arongera arabaza ngo ni ayahe ma ekipe ufana? Ni ayahe ma ekipe ukunda ku isi? Ikibazo cya kabiri cya Nganji kirabaza ngo ubu mu kiragano gishya hari PSG, Barca na Chelsea n'andi ma ekipe yiyubatse. Kuri wowe ni iyihe ekipe ya mbere? Dutondekere uko ubyumva. Kamere kuri iki ngiki cya Nganji. Paris Saint-Germain yariyubatse, na Barca yariyubatse, na Chelsea yariyubatse. Ariko tugendeye wenda kuri uyu munsi uko amakipe ahagaze, ikipe ya Chelsea iracyari iya mbere. Wibuke ko atari njyewe ubihamya gusa, yanatwaye iheruka gutwara Club World Cup. Hanyuma ikipe ya Paris Saint-Germain ikaba ikipe ya kabiri. Wibuke ko yarutse gutwara UEFA Champions League. Ikipe ya gatatu ni Paris Saint-Germain, nani nako FC Barcelona. Ikindi kibazo cya Mico kirabaza ngo hamaze iminsi havugwa CR7 na Leo Messi, kuri wowe ni uwuhe wa mbere? Muri iki kiragano gishya, kuri wowe Lamine Yamal, Cole Palmer, Desire Doué, Ousmane Dembele n'abandi, kuri wowe ninde wa mbere? Njyewe nemera ko Leo Messi ni uwa mbere, kubera ko mfite nanone fact. Messi ni uwa mbere kubera ko yatwaye igikombe cyose gikinwa hano kuri iyi si. Igikombe cyose yakiniye, kambivuge gutya, igikombe cyose Leo Messi yakiniye yaragitwaye. Icyo ngicyo nicyo kigira Messi uwa mbere. Cristiano Ronaldo nawe ku rundi ruhande ni uwa mbere, kubera ko Cristiano Ronaldo mbere ye Portugal ntago yari izwi. Portugal niwe wenyine wayihesheje itike yo kujya mu gikombe cy'isi, gusa ntaragira amahirwe yo kugitwara kubera ko aracyari umwe. Nibaba nka babiri cyangwa batatu bazatwara igikombe cy'isi. Tugiye muri skills, Cristiano Ronaldo ni uwa mbere, the GOAT, ibitego 1000 hafi yenda kubyuzuza. Aho ngaho tugiye muri skills mu kibuga, Cristiano ni uwa mbere. Aho ngaho ngira ngo urashubijwe. Mu kiragano gishya noneho urambaza ngo Cole Palmer, Desire Doué, Ousmane Dembele, uwa mbere ninde? Ngira ngo umukinnyi wa mbere ubu ngubu tuvugana kuri njyewe ni Lamine Yamal. Umukinnyi wa kabiri Ousmane Dembele. Umukinnyi wa gatatu Cole Palmer. Ubwo n'abandi bari inyuma baracyaza. Hanyuma ibindi bibazo ikibazo cya Mugisha ngo hari muri Afurika, hano muri Afurika hari amakipe menshi, harimo ayo mu Rwanda, wadukorera amakipe 5 akomeye muri Afurika. Ikipe ya mbere ikomeye muri Afurika ni Al Ahly. Ikipe ya kabiri
ah, ni Simba. Ikipe ya gatatu ni Yanga. Ikipe ya kane ni Tupisa Mazembe muri Congo. Ikipe ya gatanu ni APR FC. Aho ngaho nawe ndagushubije. Hanyuma ikibazo cya Manuel kiravuga ngo hano mu Rwanda dufite amakipe 18 yo mu cyiciro cya mbere. Wadukorera uko wumva yakabaye akurikirana ukurikije uko akomeye. Ufana iyihe kipe mu Rwanda? Ukunda iyihe kipe mu Rwanda? Ntabwo amakipe 18 yose naza kuyatondeka, ariko ikipe ya mbere iracyari ikipe ya APR FC. Yeah. Ubwo ikipe nkunda hano mu Rwanda, ikipe mfana mu Rwanda ni ikipe ya APR FC. Ikipe nkunda hano mu Rwanda ni ikipe ya Mukura Victory Sport. Ubwo rero ikipe zitondetse nkurikije uko zikomeye, ikipe ya mbere iracyari ikipe ya APR FC, ikipe ya kabiri ni Mukura, ikipe ya gatatu ni Polisi, ikipe ya kane ni AS Kigali, ikipe ya gatanu ni Rayon Sport, ikipe ya gatandatu ni Kiyovu, ikipe ya karindwi ni Etincelle, ikipe ya munani ni Marine, ikipe ya cyenda ni Gasogi, ikipe ya 10 ni Gorilla, ikipe ya 11 ni Marine. So reka ndekeraho, mbaye ngusubije kugeza ku ikipe ya 11 birahagije. Hanyuma ikibazo kindi gikurikiye ni icya Nshuti, yabajije ngo ufana yahe makipe, ufana amakipe angahe ku isi, aramutse ahuye yose mfite yose, ni iyihe kipe waha igikombe? Ikipe naha igikombe ni yagikoreye, ni ikipe yatsinze indi. Ngendeye ku marangamutima yanjye, warumbaye kamere kucyo warumbajije ngo mfana amakipe angahe ku isi. Mfana amakipe abiri, mfana ikipe ya APR FC n'ikipe ya Chelsea the Blues. Amakipe nkunda rero, nkunda amakipe bigendeye nta na shampiyona akinamo. Hano mu Rwanda mfana ikipe ya APR FC, ngakunda ikipe ya Mukura. Muri Tanzania mfana ikipe ya Simba, ariko nkunda ikipe ya Yanga. Hanyuma indi kipe mfana, wenda muri Saudi Arabia ntago nkunda gufana y'amakipe cyane, ariko ikipe bita Al Hudud niyo mfana, ngakunda ikipe Al Nassr ya Cristiano Ronaldo. Hanyuma muri Espagne nkunda ikipe ya Paris Saint-Germain. Muri Espagne nkunda ikipe ya Barca, nta kipe mfanayo. Hanyuma muri Serie A nkunda ikipe ya Paris Saint-Germain, nayo ntago nyifana ariko ndayikunda. Hanyuma muri Premier League mfanamo Chelsea, ariko nkunda ikipe ya Liverpool. Ngira ngo sizo naba mvuze aho ngaho, naba mvuze kuri izo ngizo. Hanyuma cya kibazo cya wa muntu yarambajije ngo nayahe ma ekipe ukunda kwisi, ngira ngo ndamusubije. Icyo kibazo cyari cya Jacques wari wanambajije ku bijyanye n'ubuzima bwanjye bwite, ngira ngo nawe ndamusubije. Yeah, thank you guys. Mukomeze mukandire subscribe kuri YouTube channel James Sportif Fans kugira ngo dukomeze tubane. Thank you so much.